Nda mara kunci teron no jonge. Kunci. Dari kunci te, kuncimu. Kunci. Bukan nih. Bukan saja sana. Panas, guys. Halo. Ini di lokasi buah kayu. Oh, bahasa Kalino judulna do. Kita menuju ke mana? Perdapuran. Perdapuran, Pak, guys, perdapuran. Tapi Oh, ini ada mau suruh. Sabar guys, karena anu, belum pi datang yang punya acara. Masuk. Tiada satu pun seperti kau. Halo guys. Oke, mantap. Kita di Bokayu, Le. Ya, jadi kita hari ini di acara syukurannya Wandi dan Kenny, ya. Kalau orang sini bilang ma'pasule baku. Kita rangkaikan dengan syukuran. Oke, bye. Bye. Anu, CHC nggak dipakai, tapi dibagikan langsung dengan tas. Sega den pakai. Ma'lasu allo. Oke. Pusing. 9.30. 10.30. Lebih dulu, dulu. Dulu, dulu. Marah pun, guys, malassu allo lalo untuk lako. Iyo. Dari tadi kami dipanggil. Onang la denni lantu. Ita dan kawan-kawan, male mai. Ini sound check. Tallu ka dini malah allo jadi. Lan Toni kaya Toni kada ada. Paul misa', Nompit misa'. Sabar guys, kita masih tunggu ini. Jong anu te. Bunga' kadakku la kukua, shalom. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salama' marampa' lako kita massola nasang. Salama' sitammu mali' lan te pangrande-randean siman siduppa kaboro' lan te pangrantean manikna polean paraya. La kukua tatimangi kurre sumanga' tarandei pole paraya. Belanna napasitaranakki' inde allo masakke Puang Matua dao tangngana langi'. Napasisalaranki' kulla' madarinding to kabanan dao lisunna Batara. Anta ma'din pole rampo tama titodo lentek tiumba'ki' tang kiasso kambuku. Kue tabe' bulawang boko'ku siman rara tingayoku. Tabe' gayang ma'dandan siman sarapang ma'paran-paran, tabe' anggemmu to limbong lan te pangrande-randean tasik lan te inan dipatorro madatu. Mintu' komi kupekatabe'i, silele komi kupessuman. Kue kurre, kurre sumanga'na inde padang tuo balo. Sappa toding parayanna inde tondok tumbu bulaan. Kurre sumanga'na padang di Bua Kayu, pole parayanna padang di Bongga Karadeng. Kurre, kurre sumanga'na tokkonan bena batu. Pole parayanna inde esungan pangrarukna payung sisola leban. Kue kurre sumanga'na inde allo makka ditanda balo, pole parayanna inde kulla' pura ditoding rongko'. Inde allo naponnoi kamauparan, inde kulla' nalempanni kamala'biran. Tapoallo mala'bi'mo massola nasang, tapakulla' madatumi angge mairi'. Kukua sipanglola baan inde kendekna mata allo, sipanglole barana inde ombo'na sulo padang. Pada tiumba inde anak massola dua. Pada mengkara'pa inde bati' tempa to mali. Wandi sisola bali datunna, sangsamban ayo kanakin. Tanta tiro raka lako tae' kata pelelei. Tiumba sisola to mendadianna, anna sile to barra'na. Anggenna rapu tallangna sola mimi ikan daurena, inde anak ditappa rara, inde baine dikombong bulawan. Kurre sumanga'na inde anak ditappa rara, sampa toding parayanna inde baine dikombong bulawan. Kenni dio Bandaso. Kurre sumanga'na lako indo' mendadianna, pole parayanna lako ambe' pessoppoanna. Kurre, kurre sumanga'na anggenna rapu tallangna sola mimi kandaurena. Kukua tommi mellao ri bambami, tommi lossor ri pessulunami, mellao rombe ao'mi. Tommi mellao ri tokkonanni, tommi losson esungan pa'kalandoammi. Tiumba komi lan mai tokkonan layuk kaero esunganna Puang Pattala Battan. Tokkonan dikasiri' datu esungan dikatakka appulembang. Lan mai padang di Sangalla', padang digente' Passe Tangngana, lan mai padang di Tallu Lembang. Ammi tiumba duka, lan mai padang di Makale, lan padang di Passe Kanana. Kukua naturu' komi passakkena Puang, nasaladan komi ra'pak-ra'pak to tumapparara'ta. Ammi rampo ussisolanni inde anak ditappa gayang, inde muane dikombong sarapang, Wandi Satya Negara. Tama te tokkonan nene'na esungan to dolona, lan te padang di Bua Kayu, sangpaliliranna padang di Bongga Karadeng, lan te tokkonan batu. Ammi rampo tang titodo lette, tiumba tang tiasso kambutu. Rampo ponno kamasakkean, la ni sisumpak kaboro', anggenna te mai rapu tallang patomalenna. Belanna endekmo to allo sangmai to kulla' pura dipelendu' anna dipassakke rappanan kapa'mu. na ditoding bulawanni inde tanan nandako'mu massola. Kukua, anna landi'mo te allo totemo lan te kulla' dipemarassan. La umpamatua indukki inde rappanan kapa'na inde anak massola dua. La umbannu karurunganni inde tanan dapo'na bati' ten patomali digente' basse situka' rapu. Dikua tapanganduani langngan Puang ri Matua. Anta ta'danni tua sanda langngan to tumapparara'ta. Dikua den naupa' napoupa' paraya napoparaya anna landi'i matua induk. Anna dete'i bannu karurungan. Anna mello rakka'na betta'bi tarunona. Anna undadian lotong ulu, ukkombong ma'lolo tau. Anna ma'limbu-limbu ma'rapu, ma'kurungan ia nasi. Dikua den naupa' napoupa' paraya napoparaya. Anna tontong mamma'i kalimbuang bawa umpetindoi uai tang sore-sore. Anna masakke ara'na marudindin penawanna. Anna langngan allo langngan bulan, la langngan kendek parayanna, la masakke boko', masakke tingayo. Anna siruppa bulawan sanda manapa' ewanan sanda makamban. Malumme-lummena rara, umbalimbingna bulawan. Anna dipopasa'-pasa' bolamu, dipotambuang tarappakmu, susi te allo totemo, lan te kulla' dipemarassan. Padamo to, kurre, kurre, kurre sumanga'. Oke guys, jadi sebentar ini kita ibadah syukuran. Iya, tabe' lako kita massola nasang na dipatarru'-tarru' te mai sara' lan penata lan allo totemo. Na napasadiakki Wandi sisola to mendadianna narapu tallangna inde uai. La dipasita'ko batang kaleta iamoto kipetanda lako tenaga bang magang inde jemaat bena na attaki lan kapassambayangan. Aku to. Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, kita akan menikmati berkat Tuhan yang telah disediakan oleh keluarga. dalam doa, kita berdoa. Dimuliakanlah Engkau, Allah, sumber segala kebaikan dalam kehidupan. Hantarkan setiap kami dari berbagai tempat untuk berjumpa satu dengan lainnya bersama dengan sanak keluarga di tempat ini. Terlebih ya Tuhan, saat ini kami bersyukur untuk berkat makanan dan air minum yang akan kami nikmati bersama. Kami percaya bahwa kekuatan dan kesehatan akan terus Tuhan karuniakan pada kami semua. Dan biarlah kami terus memuji dan memuliakan nama-Mu dalam kehidupan kami. Kami menyambut berkat-Mu dengan ucapan syukur di dalam Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Nyamanna mira te, satu mira te na te na la. Malim bergini tolong di te. Oh iya, siap nang lintisnya kita itu. Sama Pak Iru tau, Pak Iru. Omongan. Lo aku apa Iru? Oh iya le. Baru kan apa kampung le? Apa kampung na? Pak Tondokan na anu kamale. Apa tau kopi? Pertama ku mengenal. Ini ada video tapi dia patah. Eh? Eh? Ih, gimana kita hari ini? Oh iya dong, kita lagi live, guys. Lebih panas. Kayu panas ya. Beda, Mak. Memang Sangalla dingin ya? Sejuk. Oh, sejuk. Sangalla itu sejuk, pemandangan yang indah. Tapi kan cocok berarti. Makanya berjodoh nih Sangalla sama Bokayu. Tapi karena tidak jadi. Oh, yang sekarang tuh yang ini. Iya, yang ininya yang jadi. Yang satunya tidak jadi. Yang pernah curhat. Sekarang ketemu di kolam. Baru malam. Iya, satu lagu requestan dari ambekku Bapak Chandra, Doa Seorang Anak. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam Ana. Nora. Kawa ya. Kawa, kawa, kawa. Le kami itu pabiong tekan. Iya, habis lagu ini siap-siap Pak RT. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami. Frankie dolo, ke peleng ilo te Frankie te. Na di live rila. Kalau live nya itu, tu anakku. Oh, ma'patanan tu dai le. Ya, mau disangka Pong Rara atau? Bongkar. Bongkar. Iya, dia kalau bongkar. Iya. Dibongkar kan, guys. Iya, dibongkar kan ini, guys. Iya. Kau mindo Rara atau kau buka kau TV yang? TV kabel. Oh. Mati lo kau tahu. Ini kan. Oh. Mati lo kau Rara tu anak. Itu mantap. Yang buni-buni, sangat aku tandai. Apa? Eh? Dok, kalau ni nak perlu pakai mikis ya? Jam pira meni nak kene dulu sola api ya? Sangat melasang sote. Pira. Brian. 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 Hai. Male pukun tam sangalla kuelo kun. Iya, Jawa. Jago, Pak. Santai pun, Pak. Zaman ini tadi. Iya. Ini mau tahu male bangi. Makan cerita taruh ya, tena ke kemanjep kudu na. Nani maroa. Bapak Maya. Iya, Bapak Maya, anda. Apa? Iya, iya, bawa itu, Wahyu. Pak, Indar dia bawa. Ya, selamat siang, salam sejahtera, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat bertemu kepada kita yang merasa berbahagia ini. Kembali bersama Tuan Musik dan salam sejahtera, seluruh Iya, begini, oh. Satu, dua, iya, masuk mama juga, mama ini. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Satu, Ma, Ma, Nenek. Nah, kedudukan, oh, nggak bisa, Lek. Nggak ada yang bawa lah. Sambil menyelam minum air, informasi lako adikku Heri. Tabe', na pasuappi na malepe tama kantor Lembang, undala kursi. Cari pick up di situ. Kutole pa lako adikku Heri, na pasuappi na malepe undala kursi tama kantor Lembang. Terus semangat. Sehingga nak belayan ku lempar ini. Aman, aman. Kasih istirahat, tapi melasua. Over this morning mo.